Anya laki din! Ay na, nagpintas mo tunday takulay tibuok mo, kumare. Magustuak man. Ha? Ay, kasta ay kumare. Impakulay ko lang na ito di Valentine's Day. Ay, nagpakulayam ngay, mare. Ijay man salon tigayam ko abakla. Ijay ili. Ijay Nicole Salon. No aglogan ka iti tricycle, makitam ijay left side. Ijay ti salon na. Ay, kaanuak nga tamot ang makapakulay iti buok. Aya, Anya lakit din mare. Kat anytime adi. kumangarod, mare, ngam awan pa'y matkwartak ngamin. Kat makitang dan ka adi. Amom ngamin mare, da tayo ababay. May mayat latangay no adabukod tayo a kwarta. Tapno no kayat tayo ti agpapintas, saan anas ka nga agdawat tayo iti asawa tayo? Sa bagay, husto ka iti day tangay bagam, kumare. Nay, dangan. Lapnapan na mayo. Ha? Rabiin, ngamita ka lang. Kunaklaki din no, intaray da ka iti bakulaw dita. Si kakit dimot. Narabyan laang ti tao. Adumanin asaom. Anya lakit din aya. Apaw. Narabyan ka, ngam saan mga importante ni makagapaw. Anya. Napan ka lang manan nakimarmaritis dita karo ba? Ado ti maobra dito yung nagtibalay. Di ka pa ammo nga si kasunmay. Ammom si Kalino. Nunalpas kan anangan. Maturog ka laangan. Kas kalao pa amanok aputak. Una yun. Anya, kasano saan ang agsawa kastoy? Naggapuwa kay bangkag. Sakpay kay din tagluto kay naginaw. Ngamsi ka, marabyan ka. Gapulang tinansin sa maritisyo. Anya. Ha? Nabambanog ti tao. Ngam sumanao ka pa'y laang. Dikta ka man laangan. Nay, si Kamagaya ang balasang ka. Wana na. Imayak tada ko man napatig nga ibagak kada kayo. Anya da ita. Masapul ko nga minti kwarta ita. Kat nairanapay laang mat nga awanan kami. Amangan no adda kwartayo, nana. Promise, bayadak mat laang. Apaman nga adda kwartami. Masakit nga minti asawak. Nasken nga ipaagas ko. Anya, No kas di nalatan, kat saan ang makatrabaho. Ay na, agbisin kami no kwa. manuaya ti masapul mo pilang. Uray 1.5 laang, nana. Bayadak tumailaang. Pautangan ka, ngam pangaaseng, ta saan ko maamabayad. Ay, nana. Anya lakit din, aya. Oh, si kamat gayam kumare. Nagmayat man ti isem mo sumunga dito salon ko. Wan, kumare. Mayak, taumay ko kumaipakulay ti buok ko ken ka. Ha? Ay, imbag man. Nakaskas daw Apaw. Naimbag man, na banunot mo mati agpapintas pilang. Ayun apay, ni Ana laang ayat ti makapakulay iti buok. Ha? Uray siyak mat At dayta ka man ako nakon. Umay ka lang nagpakulay ti buok. Adu man ti malawlawat mon. Alang rod, rugyamon akulayan ti buok ko. Tani, excited ak makakita iti langak. No ad-adda nga ta pumintasa. Kanya lakit din, aya. Amo may kumare. Imaymot ni pilang dito salon ko iti Domingo. Ha? Kasta aya? Anya nga iti imay namot impaaramid. Nagpadalos ka di iti kukuna? Ay saan? Nagpakulay iti buok ko naman. Ay wow! Kasta aya? Naimbag man ta na panunot na madtan ti agpapintas. Isungaruti ko na kenkwana. Agpapintas men. Tapno saan nga isukat nila kay na. Anya?
Kita ngamin tilangana Kasi lang naganak iti may sa adosena. Naglusyang. Inantumay ngamin masangot ag digos. Taday talamapan makichischismis mo ng aramiden. Ay, kanyan laki dinaya. Dandan hindi ka pa'y nailasinan, kumare. Ay, si kamat gayam. Ayun, kumare. Napintas ka di mo lang dahi tibuok ko. Kawan, nagpintas nga rod. Ay na, napanak mo't lang ijay ayan ti salon ni Nicole ijay ili. Kasta aya. Ni, nagmayat mo't tanday takukom, kumare. Ay na, nagmayat day ta extension na. Ay, impa-extension ko, edi kalman laang. Ijay mo't laang ay ni Nicole. Adda nga min ti atendarak akasar ita alawas. Iso akong di extension ak mo tanay, iti kuko. Kastaya. Ay na, umapalak man. Kasla kayat kumit nga agpa-extension iti kuko. Ay, nagmayat a talaga. Ay, katuan, adi. Awan mo ti dakas na kumare. Agpa-extension ka mat Alamat din atata. Uray 1.5 laang. Bayadak tumot laang. Apaman nga adda kwartami kinilakay ko. Ano ayang ngamin sa kwarta? Masakit ngamin ti asawa, tata. Nabayagan ti gurigur na. Nairanamot ngamin nga awanan kami. Ala, pautangan ka Saan ko maamabayag ta Tanda ni maibusin ti akas ko ya. Kahit saan mabalin sumaldi nga, kahit parang tumal ko. Ay na, nagadukot nga among alakayin. Ay, alawan, tata. Saan amabayag? Bayadak matlaang. Promise. Mabitlayan nga ro ta, inakalain tot utangay. Talaga mo Ayun, kumare. Isak manin Imayak, tagpadalusak man iti kuko. Sure, kumare. Ken saan laang adalos Ha? Anyang ay kumare? Dalusam, ken extensionam. Apaw! Talaga nga mumatandang papintas, Tay ko nakarod, saan laang ani-ana ti makapa-extension iti kukuna. Uray siyak mo't Anya? Ala, rugyamon adalusan ti kukok, ta saan laang adalos ti kuko ti aramidam. Extension ng matlaang daytoy kurimatmat ko. Nasaya at man, tay may ka dito'y tersena, klinaw. Wala na. Gumata man iti muma. Yay, kumplito man. Ay mabit lang, tala at tigagatangam. Adtoy, nay. At to'y matibayad ko, nana. Agyamanak. Ay kat nasaya at tanagimbag kan. Ha? Nay, sa anak mo masakit, nana. Anya, saan ka nagsakit? Idi na panalawas? Saan mo, nana? Makumi-kumaklang, iji bangkag ko. Isa sa anak ang matatao, iji balay. Ay, ti ulbod nga asawam. Ha? May imutang dito'y iti 1.5 idi na panalawas. Nakuna na masakit ka kanaw. Iso masapul yu ti kwarta. Na siya mo. Iso pinautangak. Anya? Bagaman kan kwa na. Tao may dito'y itamulang. Tiawanan bain. Iso malagayam asaanan na nagparparang. Nasaya ta si mangput kan si kapilang. Ha? Apaw, ta nakapadalos kay ti kukom. Kan nakapa-extension kay ti eyelashes mo. Nangalami ti kwartam. Pangala ako mangay, basta kwartak adi. Hoy, apay, inrason mo ang masakita kay diyan ni Nana Ila. Anya? Nagawa na bain mo. Siyak pay mo tinang ibagaan na ito'y napanagim mata. Ala, umamin ka. Ti inutang mo king guana, kit isaw ti panagbakulay mo iti buhok mo, hindi na panalawas. Huwag ko nam. Si kakit dimot. Agdamag ka kanyak. Ngam si kamot lang timang sungbat. Anya? Di ka madanagan, tabayadak tumulaan. Hingga makisarita diyan ni Nana Ela.
Itamad lang. Kasta una iti pungto na king ka. Itaman pa'y adito'y kaamagmag na. Katrabi ipay kumare. Ah? Apay, saan ka ay mabutang dita deras ang malabsam? Ay, saan mat kumare? Ay, nakalakit din aya. Apay ngamin aya, asaan ka amag na ijay bangir adalan. Kat nalawag ijay. Si kakit di mat kumare. Nagadupay lang ang asalutsod mo. Ha? Kat mas dahawak lang ngamin taapay adito'y kapay laang amag na. Wano? Adda ngamin basol mo kininana Ella. Isu akasta. Anya? Kasayaatan nga aramidam, mapan ka makisarita kan kwa na itinasayaat. Tapno saan ka amagmag na ditoy? Delikado ti dalan ditoy, kumare. Nasayang at naglana, talino balok. Ne, apay ka day, tata. Ayo, apay asaan mo nga umay, agpalpalang ni bakit mo kanyak? Apay aya, tata. Kit no adda inutang na kanyak, idi pala ang napanalawas, kunana ang masakit ka kano, iso ang pinautang iti 1.5. Anya? Inkalina nga itati pa nagbayad na, ngayon awan metten. Ay, tawanan ba eh? Sapay jak metten mapalpalabas iti balay. Ala, di kay madanagan, tata. Ibagakin ko na nung makasang petak iji balay. Anya ka din day tangar aramidam pila. Ha? Naimbag kumamag nga rod nung mapan ka mo agsapol iti panggadam. Tapno da pagbayad mo kadag iti utang mo. Ngamsan mo. Kwa. Hingga makisarita kadag iti nakautangam. Apay di ka mapain. Anapan ka nagpapintas. Ngam inutang mo dagiti inaramat mo. Anya laki din. Lakay. Padpadaanan da ka ni Nana Ella. Gapo iti utang mo. Kasta mo nila kay Punsyaw. Anapan mo man nagutangan na yun. Salbag day. Mangibabain kang asawa. Ibagam pa masakitak tapno pautangan da ka lang. Malahos ton lakay. Siya kung timapan makisarita kadakwada. Nakabot-bot ang tumo day di abakit ela. Sigurado nga agungot day jay no makita nakalumabas ijay tersina na. Iso nga ano sa kun at magna dito'y bangir adalan. Ah, ay na! Ay, tapang magayaman! Ay, natnaga ko na. Ay, tulong! Arayatan da! Anay ko! Ay naku mare, naimbag ta nakaraing kami pa'y kinilakay ko. Apay ngamin aya adito'y kaamagmag na. Kat nagwayaan mo't iji bangir adalan. Kan adapay ti straight light na. Mare, Kita ang manday talangam ita. Agyaman ka, ta adapay ti puon ti kayo ang nakaisalatam. No awan, hay jaklam mo. Sigurado ang nagdiretso ka iji baba, ayan tinaon nag-awaig. Gapo iti panakatinag mo iji deraas. Nadadaalan na iti extension ti kukom. Kan naikat dagiti extension ti kurimat-mat mo. ay, huwag nga rod, Mare. Nagsayang mo ton. Ay na, di mon sayangan. Tati na patagkat na biyag ka pa'y. Ngam ti makunaklaan kan ka. Pangaasim ngamin, tama panubayadan ng dagiti utang mo. Ha? Tapno saan akasta? Nga iso ti mapan mo ilamlamangan. Nga iso umot ti makagapo, amagmag na ka dito'y delikado adalan nga orerabi. Gapula ang iti utang mo. Anya? Awan mo't laka diti sirbiti kinapindas mo, no ado ti utang mo. Isung agbayad kan, tapno nawaya ka lumabas iti arubayan da, iti anyaman nga oras. Aday ta. Gunggunam kunak ki dia. Unay kan lakay.
Dandani aklang aruden natay gapo iti panakatnag ko iti deraas. Kastapay laang ti bagbagam. Kay, alangan ki di mat amas siya naking ka. Gunggunam kunak manin Nyalaki din. Anya, Dayta, gapo iti panaglemlemeng mo kadag iti nakautangam. Natinag ka lang arot iti deraas. Hagyamang ka. Tadapay tinaasi apo unti kayo king ka na isalatam. No awan, ang mga pinag-inagawan na kan dagiti buhaya di karayan. anya. No di kanto mga minagbayad iti utang mo. Imbag kumamot mapangka makisarita. Ngamsan mo, taday taglemlemeng ti amaw. Ay, di ka madanagan lakay. Inton bigat, inak makisarita kadakwada. Saan lang ang makisarita ti aramidam? Makisarita ka, kin manggad ka ngamin. Tapno, da ibayad mo iti utang mo. Salbag ka pilang. Apay ngay akas tamot tilangam pilang. Nana. Ay napaw, anya lakit din ayang amin. No imay ka kumangamin nagbayad iti utang mo. Awan kumati ilimlim mangam, akon di pag nakay jay bangir adalan. Ay, pasensya kayo kuman, Nana. Ay, saan nak amaalala iti pasensyam? Manumatan alawas tinapalabas. Manipod inkarem nga umay kagbayad. Iso nga agbayad kan. Awan pa'y ngamin pagbayad ko, Nana. Iso nga umayak pa'y la kumamakisarita kada kayo. Ikarik abayadak matlaang iti kabitan a panawon. Manggedak. Ay ka nasaya at tanapanunot mo ti manggad. Kasta nga men, tapno at pagbayad mo iti utang mo a pinagpapintas mo. Uy, Nana. Ay, jak amo no anyat maibagakin ka pilang. Tata. Jak amo no masyanak nga takeng kawin no saan. Kasla kunak agunggunam met. Anya? No kasdya nga amin akayat mo ti agpapintas. Manggin ka. San akasta nga umutang ka. Tidakis na kay aramidem pa'y arason tila kay mo. Ibagam amas sakit. Tapnula ang makautang ka. Anya laki din aklase pa nagpampanunod day tapilang. Ikarik, Tata. Saanin ang maulit pa'y? Kay nagnakim kan aga po iti panakatinag mo di dilaas. Ay na, hagyaman ka sa saan ka nagdiletso ije baba. Tata. Kaya't asawin deta, inik ka na kapay ti tsansa ni Apo Diyos nga akbalbaliw. Uwan, Tata. Promise. Agbalbaliw akon. Awan da ito yung apilang. Ay na, agbayad ka nga luli ni iti utang mo. No di mo kahit timatnagmanin iti dilaas. Ang mga no jay, ay sos, delikado man nila. Baka agdilitsyo ka ni jay baba. Pag-aagawan na kanto lagi jay buhaya jay, kas kadapat yang. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.